Hello, muntina um kanam mipite ho nabonchauvin sunpha chule cholngah nikho pha salam kahin peuve. Tunin jong video chomcha, tunia vang hung sot lou ding ahitan, minute 5 asaopen a kahin sei ding ahin. Tuni Pathen ni hijongle muntina hin kikaptona um e tiuvin, status kamu dungjuiyin, Jiribam lang jong chu, Jiribam langa um ho, loite ho status a kamu a chun, pung 6 langa jong chun, kakipan kit tauve, ti chu kamu in, chutah le, Lamka langa, Seito le tiu hana, Changpikot lang sa e jong khun, pung 6 pung 7 kikah lah chun, athah beh in thalgin thu kaja kit in, kahet khel le nei ngaidam uvin lang. Chutah le injo sun lama chun, pung 11 vel lah chun, video khat ahung viral kit in, alui ham thah ham vang kahepoi hijongle, ahung viral dan vang chu athah dan khun ahung kisei in, khulang Saibol lang post Thanna Pokpi lang a khun firing nasatah in akipan kit tai, ti chu video ahung viral in, atah ahile hiche video chu, thalgin ho chu Meitei te lang side a kon ahin, anasa lheh jengin. Iham tia ahechen i um u jongle, comment a hin sei utin, ajeh chu nilhah le hiche ho hi news a hin jaosah tha ding kati jeh ahi, acheh chai kahet lou jeh a chu kahin sei ahin, mi doh ding jong, doh ding kahepon, ajou ham atah ham, volunteer ho ahin, commander ho ahin, mipi ahin, koima kahet na umpon, kei hi alhang alhanga mi hi kahepon ahile, news lah khom hi ahah lheh jengin. Hijeh a chu atah ni hi khah jongle, comment a hin sei utin, nilhah le news a phatechan hin kisei na intin, jou ani hi khah jongle la nei ngaidam uvin lang. Hijeh a chu hiche video kahin sip lona jeh pipen tah chu ipi ham tile, koi tabang, hiche ka video hin ve ho lah a hi, any post, Kukiland sunga any post, Moreh, Lamka lang, ahiloule Sugnu lang, Kangpokpi lang, Saikul lang, gasei dinga ta Leimakhong lang side hihen lang, hoilang hijongle, any Kukiland sunga post commander ho ini jao khah ule, na number u kanei thei ding ham, ti tah hin, kahung taona nom hintin, na number u hi aboina seh seh a dinga kahin dei ahipon, iham tia front line chu post khat chu mipi a kona, any XYZ person a kona kithopina namu le, hichea kipa thu naseina ho, ahiloule nute a kona, chilhum malcha them ahin, anchang anme asa le nga ho ahin, koi a kon hijongle, sum le pai a kon hijongle, kithopina hung ho, kipa thu nasei nom nau, ahiloule nahin sei nau thu ho jong khu kasap phong nom in, chutah le, keiho post a hiche avah ne, hiche alhasam e tia, nalunglhai lou nau le, nalungkim lou nau ho jong khu kaphondoh nom in mipi het dingin. Kei chu, koiman nahon jong, koiman jong lamkai in jong ingense ahipon hijongle, kei le kei chu kahung kilulah ahin. Asetna umlouna ahile, ahitheina ahile, tia chu kahin sei ahin. Iham tia hiche video hi commander hon ani vet khah hi a, any post a volunteer hon ini vet khah u jongle, commander ho koma ni dong utin, sir, ahiloule, he u, hiche pa hin na number anei nom e, ipeh thei diu ham tin, ani seipeh u hitin, anop ahile, kihetou te, kipetou te, ti chu, hiche video mangcha a, kangaichat, kadeichat, kahin seina hi intin. Chutah le, kei hin Jiribam langa Vangai lhang le Tuilangkol kiti lhang langa khat ho hi kipa thu seina hen lang, alunggel seinau hijongle, chu hi kaha simdoh in, ei chu jong hi a post commander ho koima kadong pon, ken jong kahol pon, amahon jong ima asei pouvin, kakiphalam thouvin. Iham tia Jiribam langa um volunteer ho ahin, post commander ho hijongle, hiche video hi ini vetdoh khah uva ahile, lungset tah in ani kihethem u hitin, chutah le, nangho number jong kanei thei ding ahile, line kilato lele utin, na number u kanei nom e ti jong hi kahin sei nom hi intin. Hiche video kahin sem lona pen chu, hiche chu ahin. Chutah le achaina dingin, tuni sun in jong muntina thal aging e, kikaptona um e ti thu ija uvin, acheh chai vang chu kihe naipon, nilhah lang le ol a kangin hung kihe nantin, ipi hile muntina gamnga a pang, changpang a pang, KVV ho jouse, SS hihen lang KVV hijongle, nabonchauvin, nabonchau chunga kipa thu kahin sei masa in, chutah le, anina in, na umna cheh uva Pathen in na umpi jing tauhen ti chu kahin seidoh nom e. Tunia video chomcha kahin sepna hichan chu tante, kakipah e.